Jadi mauliate ma tu Tuhanta pardenggan basa i, tapasahat di tingki on, di pangiring-iringna di hita saluhutna, hita pomparan ni ompunta Toga Aritonang na adong di luat on. Na jongjong hita tutu di inganan on, na marlas ni roha hita, i ma di pesta bona taon ni punguanta na 42-hon. Sai anggiat ma tutu marhite ulaon on, marhite pesta on, sai dapotta ma tutu angka na uli, angka pansamotan na denggan di sude hita anggota ni punguanta, pomparanta, tu joloan ni ari on di taon 2024 on, angka na uli, angka denggan basabasa jaloonta sian Tuhanta i. Antong di hamu parmusik nami. Naeng mulaanta, mulaan nami nama ulaonta. Antong jumolo ma alualuhon hamuna tu Amanta Debata pardenggan basa i. Mauliate parmusik nami. Alualuhon damang muse tu amanta raja dohot inanta soripada. Mauliate ma di hamu pande nami, asa liat ma tutu parhorasan, liat gabe, liat hamoraon di hami saluhutna pomparan ni Ompu Toga Aritonang saluhutna. Jadi, i pe di hamu amangboru nami, boru nami. Oh, olo tulang. Hariara do bonana, hariara do bulungna, suhut do hulaulana, suhut do namboruna. Hupasahat hami ma partingkian tu hamu, tu hamu do gondang.